Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, þurfti að svara ágengum spurningum um átökin á Gaza eftir fund hans með Guðlaugi Þór Þórðarsyni, utanríkisráðherra í dag. Átökin voru rædd á öllum fundum ráðherrans með íslenskum ráðamönnum í dag. Forseti Íslands og forsætisráðherra eru sammála um að meiri samhljómur sé á milli utanríkisstefnu Íslands og Bandaríkjanna eftir að Joe Biden tók við embætti af Donald Trump. Loftslagsmál, jafnréttismál og málefni norðurslóða voru til umræðu á fundum þeirra með Blinken. Ekkert lát er á hernaði Ísraelsmann á Gaza, tæplega 50.000 manns hafa leitað skjóls í skólum. Palestínumenn boðuðu til allsherjar verkfalls og mótmæla í dag. Í fyrsta sinn í rúman mánuð greindist ekkert innanlandssmit í gær og slakað verður á samkomu takmörkunum, jafnvel strax eftir helgi. Líklega mega þá minnst 100 koma saman. Það kom bændum norður í Þingeyjarsveit skemmtilega óvart þegar ein af kindunum þeirra reyndist sexlembd. Þessi ær er sérlega frjósöm og hefur borið 23 lömbum á 5 árum. Gott kvöld. Við erum aðeins fyrir á ferðinni vegna fyrir undankeppni í Eurovision sem hefst á slaginu klukkan 7. Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, segir Ísland hafa náð miklum árangri í formennskutíð sinni í Norðurskautsráðinu undanfarin 2 ár. Íslendingar skili ráðin af sér sterkara en þeir tóku við því. Þetta er eitt af því sem framkom á blaðamannafundi sem Blinken og Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra held í morgun. Magnús Geir Eyjólfsson, þú fylgdist með fundinum og í raun ferðum Blinkens í allan dag. Hvað ræddu þeir Blinken og Guðlaugur fleira? Ja, þetta var í raun mjög hefðbundinn fundur íslenskra og bandarískra ráðamanna. Öryggis- og varnarmál voru rædd bæði innan ramma NATO og varnarsamningsins og það voru gefin fyrirheit að efla viðskipti milli landanna, mjög kunnulegt stef allt saman. En loftslagsmálin voru líka rædd og þar hrósaði Blinken Íslendingum fyrir framsækna áætlun í loftslagsmálum, sem og fyrir öfluga rödd á sviði mannréttinda og jafnréttis. Norðurslóðir voru á sjálfsögðu dagskrá en það voru átökin á Gaza sem voru fyrirferðar mest. Við skulum heyra hvað utanríkisráðherrarnir sögðu að loknum fundi í morgun. Today's meeting was an opportunity to strengthen our relationship even further with a very productive discussion on many issues of mutual concern and interest. Það var margt á stefnuskrá ráðherranna. My friend, thank you so very much for your good words and warm welcome and especially for the very productive meeting that we had. I think at one point we looked at our watches and realized we were out of time and there were still probably 15 or 20 things we could have talked about, so we have to keep talking. Þeir náðu þó að ræða eitt og annað. We talked, of course, about our shared commitment to the Arctic. As Arctic allies, both Iceland and the United States want to make sure that it remains a region free of conflict and full of cooperation. Og svo það viðskiptin. Tony, I am glad we agree to deepen and broaden our trade relations even further and ensure concrete results. Varnarmál og Atlantshafsbandalagið voru líka til umræðu. It's also, I think, very important to recall that the purpose of our alliance is a defensive one and we are bound together in common defense of our interests and values. That's the purpose of this alliance. Stuðningsfólk Palestínumanna tók sér stöðu fyrir framan hörpu fyrir fund ráðherranna. Og þó að staðan fyrir botni Miðjarðarhafs hafi ekki verið á dagskrá fundarins upphaflega, gerðu ráðherrarnir hana þó að umtalsefni sínu. We continue to believe strongly that the best path forward for Israel for the Palestinians is through two states. That is the best way to guarantee Israel's future as a Jewish and democratic state and the best way, of course, to guarantee that the Palestinians have the state that they're entitled to. We support a two-state solution and believe the Israeli occupation is illegal. And we strongly condemn all attack on civilian population, which of course
great casualties and suffering as we all know, including children. Svo tilefni heimsókna Blinkens er fundur Norðurskautsráðsins eins og þú sagðir áðan og Magnús Geir, en það málefni hefur eiginlega alveg fallið í skuggan af átökunum á Gaza. Jú, mikið rétt bogið. Þetta var alveg ekki handritið sem Blinken hefði vilja fylgja í þessari heimsókn. Hann fékk mjög ágengar spurningar frá pressunni aðgerðaleysi vegna átökunum á Gaza. Þótt Blinken vilja reyndar sjálfur meina að þar séu Bandaríkin að beita hljóðlátum en ákvöfum friðar umleitunum. Svo má líka segja að Sergio Lavrov hafi tekið frumkvæði í gær þegar komið mjög stórirtar yfirlýsingar yfirráð Rússa á norðurslóðum. En Blinken fundaði með Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra og Guðna TH Jóhannessyni, forseta Íslands í dag og þar voru átökin á Gaza líka rædd. Við fórum sömu leiðis yfir loftslagsmálin og Bandaríkin og ný ríkisstjórn þar leggur auðvitað mjög mikla áherslu á loftslagsmálin og þannig að það tók töluverðan hluta af okkar fundatíma. Við ræddum möguleika á auknu samstarfi í þeim málefnum sem ég held að gæti verið mjög spennandi. Og síðan ræddum við auðvitað stöðuna á Gaza og þar fór hann yfir það sem hefur komið fram að Bandaríkin hvetji til vopnahlés og það sé mjög mikilvægt að stöðva átök og stöðva ofbeldi á svæðinu til þess að hægt sé að hefja eitthvað samtal einhverja friðsamlega lausn til lengri tíma. Finnurðu fyrir því að breytt andrúmsloft eftir að ný stjórn tók við í Bandaríkjunum? Ég, það eru auðvitað breyttar áherslur og það eru auðvitað mun ríkari áhersla núna á alþjóðlegt samstarf sem ég tel reynar mjög mikilvægt fyrir litla þjóð eins og okkar. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, gaf tóninn kannski þessum mögulega koma skal í gær með afgerandi yfirlýsingum Norðurskautið. Óttastu að þessi fundur fari svolítið mikið í svona stórvelda refskák? Já, hann var greinilega að marka sér stöðu í aðdraganda þessa fundar og við auðvitað Íslendingar sem erum hér, eins og ég segi, tiltölulega lítil þjóð í þessu stóra samhengi en með mikilvæga rödd höfum alltaf lagt gríðarlega áherslu á það að Norðurskautið eigi að vera lágspennusvæði og það sem gerist á Norðurskautinu varð ekki bara okkur, heldur heiminn allan. Þannig að við munum tala okkar rödd í þessu en auðvitað sér maður það að þjóðir eru að marka sér stöðu svona í aðdraganda þessa fundar. Svo fór ég yfir áherslur íslenskra stjórnvalda í málefnum norðurslóða og almennt á sviði umhverfisverndar, mannréttindamála, kynjajafnréttis, annara þátta sem ríkisstjórn Íslands hefur vilja leggja áherslu á í sambandi við komu hans hingað. Svo nefndum við báðir það að leið og hér væri allt í frið og spekt á Íslandi væri óöld fyrir botni Miðjarðarhafs. Hann hafði tekið við ákveðnum skilaboðum íslenskra stjórnvalda. Ég bætti þar við að allur almenningur á Íslandi hvetti eindregið til þess að þegar í stað yrði komið á vopnahlýði og svo verðum við nú að sjá hvað gerist í þeim efnum. Ég vona bara að honum hafi líkað fundurinn og honum líki við land og þjóð og að hann finni að á mörgum mikilvægum sviðum eigum við samleið Íslendingar og Bandaríkjamenn. Telurðu Íslendinga eiga meiri samleið núna með Bandaríkjamönnum en þegar Trump-stjórnin var við völd? Já, ætli það megi nú ekki orða það svo. Miða við minnsta kosti þær áherslur sem Biden-stjórnin hefur í ýmsum mikilvægum málum. Strax að loknum fundi með forsetanum skundaði Blinken og fjölmennt fylgdarlið hans í Hellisheiðarvirkjun þar sem ráðherrar fékk kynningu á starfsemi virkjunarinnar og Carbfix-verkefninu enda loftslagsmálin eitt af helstu forgangsatriðum Biden stjórnarinnar. Bjarni Bjarnason, forstjóri Orkuveitunar, svona fylgdi ráðherranum stöðvarhúsið og fengu fjölmiðlar að fylgja þeim eftir. Við fengum hins vegar ekki að fylgja með þegar ráðherran klæddi sig í hjálm og vesti og arkaði upp á borhólu sem tilstóða sína honum. Síðdegis á morgun kemur svo Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, til landsins. Hann mun mæta beint á hátíðarkvöldverðinni Hörpu sem verður annað kvöld, en við vitum ekki enn hvenær þeir Blinken og Lavrov sitjast niður og funda. Þetta verður vissulega sögulegu viðburður því þetta verður fyrsti opinberi fundur milli Rússa og Bandaríkjamanna síðan Joe Biden tók við embætti. Þannig að augu heimsins verða á Hörpu þessa vikuna. Fundur Norðurskautsráðsins hefst svo á fimmtudagsmorgun og að honum loknum verður blaðamannafundur í Hörpu laust fyrir hádegi
og þá taka rússar formlega við formennsku af Íslandi í ráðinu. Já, takk fyrir það, Magnús Geir. Loftárásir Ísraels hers á Gaza héldu áfram í nótt og í dag. Tugþúsundir hafa leitað skjóls í skólum. Bandaríkin hafa þrisvar sinnum og einni viku beitt neitunarvaldi sínu gegn ályktuns öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna ástandið. Fatima og börnin hennar 5 eru meðal þeirra tæplega 50.000 sem hafa leitað skjóls undan sprengjuregninu og Gaza í skólum og vegum Sameinuðu þjóðanna. هؤلاء الناس تركوا وراءهم كل شيء بعضهم اتى حتى حافي القدمين الأونروا تدير الان هذه المراكز تقدم مياه الشرب تقدم ايضا مواد التعقيم والمستلزمات الصحيه لمواجهه انتشار كورونا Síðan 10. maí hafa 213 palestínumenn fallið á Gaza og yfir 1400 eru særð. Palestínumenn á Gaza, Vesturbakkanum og víðar boðuðu til allsherjarverkfalls í dag. Söfnuðust saman og mótmæltu hernaðinum gegn Gaza. Lögreglumenn mættu mótmælendum af hörku og lést einn palestínumaður á Vesturbakkanum. Ísraelsk yfirvöld segja skotið hafi verið á 2 lögreglumenn í mótmælunum. Stjórnvöld víða heim þrýsta á vopnahlé. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, ræddi við Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels í síma í dag. Forsetin hefur hingað til tala fyrir rétti Ísraela til að verja sig en í dag lýst hann í fyrsta sinn yfir stuðningi við vopnahlé. Þrisvar sinnum á einni viku hafa bandaríkjamenn beitt neitunarvaldi sínu gegn ályktun öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna þar sem ofbeldið fordæmt og hvatt til vopnahlés. Líklegt eru að minnsta kosti 100 manns fá að koma saman í næstu viku þegar nýja sóttvarnareglur taka gildi, jafnvel strax eftir helgi. Heilbrigðisráðherra segir bólusetningu ganga hraðar en áætlað var. Ekkert koronavírussmit greindist innanlands í gær í fyrsta skipti í rúmlega mánuð. Einn greindist á landamærunum og var sá með mótefni. Við virðumst vera búin að ná utan þessi hópsmit sem að hafa verið vítt og breytt og þannig að virðumst vera komin á mjög góðan stað. Nýjar sóttvarnareglur eiga að taka gildi næsta fimmtudag en Svandi segir útlit fyrir að hægt verða létt á takmörkunum fyrr. Mér sýnist að ég geti, að við getum stigið eitthvað skref strax eftir helgina. Það nú svo sem svona nálægt því sem við vorum búin að ætla okkur en við erum að skoða það já. Samkvæmt afléttingar áætlun stjórnvalda gert ráð fyrir að 100 til 1000 manns fá að koma saman seinni hluta maí og að 1 metra regla taki gildi. Áætlun afléttingu tekur mið af bólusetningar áætluninni en rúmlega helmingur þeirra sem hafa bólusetja eru nú ýmist hálf bólusettir eða full bólusettir. Hún að standast og gott betur. Við erum í raun og veru að þetta að ganga hraðar heldur en við gerðum ráð fyrir. Það gríðarlega góður gangur í bólusetningu hér. Ég held að við sjáum það öll og finnum það öll. Indverska afbrigði koronaveirunnar sem hefur greinst á landamærunum hér á landi talið vera meira smitandi en ýmis önnur afbrigði. Bretar hafa brugðist við því með því að flýta seinni bólusetningu. Mitt fólk segir mér að það sé ástæða til að hafa áhyggjur af stökkbreyttum afbrigðum. Sérstaklega þeim afbrigðum þar sem að bóluefni virka ekki eins vel eins og á fyrri afbrigðum. Þannig að það alveg ljóst að þessi slagur ekkit búinn. Ekki fyrr en að heimsbyggðin hefur í raun og veru sigrast á koronaveirunni og afbrigðum hennar. Forseti tyrkneska þingsins gagnrýnir í bréfi til Steingríms J. Sigfússonar forseta Alþingis að tillaga viðurkenningu Íslands á þjóðarmorði á Armenum hafi verið lögð fram á Alþingi. Flutningsmaður tillögunnar segir að viðbrögð Tyrkja komi ekki á óvart. Talið alltaf 1,5 milljón manna hafi látið lífið í hernaði Tyrkja gegn Armenum á tímum fyrri heimstyrjaldar. Rúmlega 30 þjóðir hafa lýst hernaðinum sem þjóðarmorði en Tyrkir hafa ávallt neitað ásökunum að slíkt hafi átt sér stað. 13 þingmenn úr 5 flokkum hafa nú lagt fram tillögu til þingsályktunar að Ísland viðurkenni þjóðarmorðið, en þetta í 7. sinn sem tillaga þessa efnis lögð fram á Alþingi. Í gær sendi forseti tyrkneska þingsins bréf til Steingríms J. Sigfússonar forseta Alþingis, þar sem hann segir að málið verði það samþykkt, gæti varpað skugga á samskipti ríkjanna. Hann fer þess á leita Steingrímur lýsi yfir andstöðu sinni við tillöguna. Andrés Ingi Jónsson, flutningsmaður tillögunar, segir að viðbrögð Tyrkja komi ekki óvart. Þetta var nú alveg viðbúið. Þeir bregðast alltaf frekar hart við tillögum að þessu tagi. En mér finnst nú reitt
kannski hærra til höggs en ég hefði reiknað með. Hvað áttu við með því? Þarna ekki samskipti á milli sendiherra og þingmanna eins og var síðast þegar var mælt fyrir málinu. Heldur þingforseti Tyrklands að hafa samband við forseta Alþingis og mér finnst það nú eiginlega vera að gera því skonna að hann ætlist til þess að forseti sjá til þess að máli fari ekki á dagskrá. Finnst þér þetta að vera óeðlileg afskipti? Já, mér finnst þetta allavega harðari afskipti en eðlilegt væri á milli tveggja vinaþjóða. Steingrímur J. Sigfússon forseti Alþingis segir í samtali við fréttastofu að það sé ekki einstæmi að erlend stjórnvöld geri athugasemdir við mál sem eru til meðferðar á Alþingi. Hann segir að bréfi Tyrkja verði svarað kurteislega en það hafi ekki áhrif á framgang tillögunar á Alþingi. Leikstjóri sjónvarpsþáttanna Ófærðar segir að þriðja þáttaröðin verði líklega sú síðasta. Ólíkt fyrir þáttaröðunum tveimur situr Netflix nú nánast eitt að sýmningaréttinum að minnstakvarti til að byrja með. Sjónvarpsþættirnir Ófærð hafa notið mikill af vinsældajamt innanland sem utan. Þriðja serían væntanlega haust og þar slær í brýnu milli íslensks ásatrúar költs og mótorhjólagengis. Hellarnir eru heilagast þar. Við komum inga niður til að hugleiða. Búast má við blóðugum vestra með einskonar fornyrðislagi, en líka uppgjöri hjá aðalpersónunni Geðþekku, lögreglumanninum Andra Ólafssyni. Það maður veit aldrei hvað framtíði byrja skaut sér, en eins og þá svona hugsunin að loka sögu Andra allan á þann hátt og við finnist að, já, það verður svona hálfgerður þríleikur. Tökur fóru fram í vetur. Heimsfaraldurinn tafði framleiðsluna lítilega en setti ekki stórt strik í reikningin. Baltasar segir að framleiðslukostnaður verði líklega rúmur milljarður. Sýningarréttur að seríu 2 var seldur fjölda sjónvarsrása allan heim en nú fær streymisveitan Netflix frumsýningarréttin auk RÚV og þýsku stöðvarinnar ZDF. Netflix keypti líka upp fyrri seríurnar 2. Þetta bara heimurinn að breytast og streymisveitnar hafa komað mjög sterkar inn og það gefur okkur gerða okkur fært að gera þetta á því kaliberi sem við þurfum að gera þetta. Ær á bænum Ingjaldsstöðum í Þingeyjarsveit kom eigendum sínum heldur betur óvart á dögunum þegar hún bar 6 lömbum. Öll lömbin lifðu og eru hins brækustu. Mjög sjaldgæft að kindur verði 6 lömbar. Þær bera nú hver af annari ærnar á Ingjaldsstöðum en þar sauðburður langt kominn. Engin þeirra slær þó við ánni sem gerði sér lítið fyrir og skilaði 6 lömbum í heiminn. Tók þetta langa tíma? Nei, gekk mjög vel og var ekkert mál. Þú ert svona enga aðstoð? Nei, það var allt í fínasta lagi með það. Samkvæmt fóstutalningu í vetur gekk hún með 5 lömb sem Sigurður segir hafa þótt nokkuð nóg, en reyndin varð önnur. Já, þetta mjög frjósum maður og er búin að eiga 23 lömb á 5 árum. 6 lömbur eru afar sjaldgæfar og enn sjaldgæfar að öll 6 lömbin lifi. Þannig sína tölur frá ráðgjafaminnstöð landbúnaðarins að frá 2007 hafa aldrei fleiri en 3 ær borið 6 lömbum í sauðburði. Aðeins tvisvar á þessum tíma hafa öll lömbin lifað. Þessar ær eru oftast með svokallað þokugen, kennt við ánað þoku sem bændur á Smyrlabjörgum áttu 1950. Kindur undan hrútum af þessum stofni eru gjarnan 3 eða 4 lömbar og þaðan að meira. Þetta talið einstakt í norrænu fjárkynni. 6 lömbingar eru ekki stórir. Þetta lamb er endar sínu minnst en þau eru öll mjög spræk og eiga öll eftir að komast vel á legg. Lömbin eru held ég bara alveg alheilbrigð og allt í lagi með þau. Ég búin að taka helmingin af þeim undanefni og bara allt í lagi með þessu lömb. Veðrið, það er útlit fyrir áframhaldandi norðlega átt svalt veður og dálítil él á norðanverðu landinu en skúrir með suðurströndinni. Áfram þurft á vestanverðu landinu og allvíða næturfrost. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, hún fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íþrótta Ólympíusamband Íslands undrar sig á forgangi Eurovision fara í bólusetningu vegna COVID-19 og krefst þess að íslenskt íþróttafólk njóti sömu þjónustu. Heimsmet féll í 50 metra baksundi og öðrum keppnisstegi Evrópumótsins í sundi í Budapest nú áðan. Í fyrsta sinn frá 1984 urðu 2 sigurvegarar í sömu einstaklingsgreininni. Íþróttir hér eftir fréttir.
Helstu fréttir kvöldsins. Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, þurfti að svara ágengum spurningum átökin á Gaza eftir fund hans með Guðlaugi Þór Þórðarsyni, utanríkisráðherra í dag. Átökin voru rædd á öllum fundum ráðherrans með íslenskum ráðamönnum. Forseti Íslands og forsætisráðherra eru sammála að meiri samhljómur sé á milli utanríkisstefnu Íslands og Bandaríkjanna eftir að Joe Biden tók við embætti af Donald Trump. Loftslagsmál, jafnréttismál og málefni norðurslóða voru til umræðu á fundum þeirra með Blinken. Ekkert lát er á hernaði Ísraelsmanna á Gaza. Tæplega 50.000 manns hafa leitað skjóls í skólum. Palestínumenn boðuðu til allsherjarverkfalls og mótmæla í dag. Í fyrsta sinn í rúman mánuð greindist ekkert innanlands smit í gær og slakað verður á samkomutakmörkunum jafnvel strax eftir helgi. Líklega mega þá minnst 100 koma saman. Og það kom bændum norður í Þingeyjarsveit skemmtilega óvart þegar ein af kindunum reyndist sexlembd. Þessi ær er sérlega frjósum og hefur borið 23 lömbum á 5 árum. Næstu fréttir okkar verða á hefðbundum tíma, ekki óhefðbundum eins og þessi fréttatími. Það er klukkan 10 í kvöld, útvarp og sjónvarp og vefurinn alltaf uppfærður. En þessum fréttatíma er að ljúka við minnum í lokin og það að Eurovision hefst klukkan 7. Verðið sæl! Á RÚF í kvöld. Eurovision 2021. Bein útsending frá fyrri undanúrslitum Eurovision í Rotterdam í Hollandi. Tónlistarstraumar. Við rifjum upp nokkur gömul og góð lög með áherslu á Eurovision. Gátan ráðin í San Francisco.